Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 6 mac, 2024. World News TV, añí Hecem Rohman. Hóboror surhí. Náñcongot maramari Mog bagi loi militeri loi. 360 zonor Mog bagir moot militerir hamlat. Mog bagir ULA-r kucíc Ruáingaré Mondhuttún bair gorí dibar. Mog bagir kucíc zari asé Haindáfarar gáñthiré target goríbolla. Nolbainnar úkkathá zulúm Ruáingar uore. Háliya 18 tarík thík duñijja 12 baze Náñcongor máze becá-becí maramari soillé. Maramari soillé dé híbar máze Mog bagi becá-becí gáil ar mara giyé bóli militerir torfóttun elan goijjé. Hás gorí Mog bagiye pozícon loiyé dé zaga híyan óilde Pen Tó Pin, militeri pozícon loiyé dé híyan zasé Náñcong. Becá-becí mozbut maramarir zoriya Náñcongor máze asé dé Ruáinga ókkolé foran basaibólla dái dái zargói bóli Náñcongor nojuwan ekzone report goijjé. Mondhu cóoror ata hañsé asé dé elakar máze Mog bagir uore becá-becí hámla ókkol goijjé militeri. Ze hámla ba néki airplane loi, jet plane loi zasé, ottún hámla goijjé. Hámla híba goijjé dé zaga óilde 4 Mail, Hañrifara, Alitenjo. E zaga hínor máze Mog bagir uore becá-becí boro attack ókkol goijjé jet plane loi. Mog bagi 360 zonor uore moot óiye bóli militerir torfóttu zanaiyé. Moot óiye dé héçe bútore zasé pablik ó asé bóli maincé sáf sáf boyan diyé. Maramari híbar máze becá-becí Mog bagi ókkol gáil óiye. Zetará gáil óiye hítararé zasé Mog bagiye zasé Boli Bazar treatment dabai ocút goríbolla loigiyé bóli zana giyé. Mog bagir dabai ocút ar elac Bangladecór bodhar máze asé dé Mog ókkolé modot gorér bóli sáf sáf zana giyé. Ziín néki Mog terrorist Arakan Army asé, hítararé zasé ziín dabai ocút elac asé, híin zasé Bangladecór bodharottún Rakháin ókkolé modot gorér bóli Ruáinga ókkolé sáf sáf elan diyé. Yián ekkán bicí gollot bóli Ruáinga ókkolé boyan diyé. Bangladecór máze asé dé Mog ókkolé, Mog cómazi lidar ókkolé Arakan Terrorist Armyre zasé Ruáingaré maribólla saport gorédde bóli sáf sáf zana zar. Bodharottún háidda, dabai ocútor elac, ziín Mog bagi ókkol gáil óiye híin zasé Bangladecót aní dabai ocút gorédde héndilla hóbor ókkol faa zar bóli sáf sáf Ruáinga ókkolé elan diyé. Bangladecór Mog ókkolé modot loiyóre Arakanor máze Ruáinga ókkolóre zulúm gorédde híyan ekkán becá-becí gollot bóli Ruáinga ókkolé duniyaré zanar. Hás gorí Bangladecór Prime Minister Cék Hasinaré Ruáinga ókkolé aros gorédde, ziín néki Bandorbon bodhar héndilla Mog cómazi lidar ókkolé Bangladecóttun Mog bagiré modot wagaira ókkol gorédde híin zasé zoldi zoldi bondó goríbolla híyan Ruáinga ókkolé hoóñra abas tuillé. Mog bagi loi ULA-r kucíc Ruáinga ókkolóre Mongdhuttún bair gorí dibolla. Tará statement bair goijjé dé héçe hoiyé dé, ziín Mondhur máze Ruáinga musolman ókkol asé, hítararé zasé Mondhu sári zaibólla elan diyé. Hás gorí Ruáinga ókkolé yíanor máze sáf sáf juab diyé dé, añárar dec sári, añárar wotón sári, añárar zaga sári, añára honómikká zai nofarim bóli sáf sáf inkar gorí diyé. Héçe bútore Arakan Armyre zasé modot gorédde Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttu yó modot gorér bóli Ruáinga ekzone boyan diyé. Ziyán néki yíanttún hoddin age Busidongor máze Mog bagi ókkolé genocide goijjé, híyanor máze yó ARSA cámil asé bóli sáf sáf zana giyé. zibá ULA political organization rebel group asé, hítara zasé becá bicí zulúm ókkol gorír Mongdur máze Ruáingga asé dé hítararé zasé fottí din húciyar diyat asé, aziyattú lóti 4-5 din foijjonto Ruáingga ókkolóre Mondu sári zaibólla húciyar diyat asé. Ruáingga ókkolé híyanor juabor máze añára Mondu sári, añárár fara sári, añára honómikká zai nofarim buli hoiré zasé Ruáingga ókkolé híyanor máze sáf sáf boyan diyé. Mongdu Haindafara asé dé battalion military training or máze Mog bagiye becá bicí kucíc ókkol gorér hámla goríbolla, kintu híyan nakamiyab buli military saidottú hoiyé. Hámla goródde thaimor máze Mog bagiré zasé becá bicí orostol maijjé buli military saidottún elan diyé. Mog bagiye zeto kucíc goríbou gorók, Arkanoré honó októr máze Mog bagiye kobza gorí nofaribóu buli militarir torfóttun elan diyé. Mog bagiye hoóde híbaye zasé boóut bosór age lóti Ruáingga ókkolóre zasé baáir gorí zasé Arkanoré háli gorí félai, ehón Ruáingga sára dec banaibólla, Ruáingga sára hókumot goríbolla, Ruáinggaré zasé baáir gorí di Bangladecót baáir gorí diyóre zasé, héçe kessú táibo dé hítararé zasé rifuzi zindigi guzarani haçaibólla zasé Mog bagiye kucíc gorédde buli Ruáingga ókkolé híyanor máze sáf sáf boyan diyé. Hás gorí Bormár máze Mongdu Busidongor máze becá bicí Ruáingga asé dé, é zaga híinot zai zaiyóre zasé Mog bagi ókkolé becá bicí hámla gorédde buli Ruáingga ókkolé zanaiyé. Aró Arkanor máze dhoilla bodhoilla township ókkol asé, Mog community bec abadi asé dé, héçe zasé Mog bagiye honó larái nogoré buli Ruáingga ókkolé hoiyé. Zeçé Ruáinggar abadi bicí asé, Mondu Busidongor máze abadi éçe bicí asé dé híyanolla buli Mog bagiye héçe barbar barbar hámla gorát asé dé buli Ruáingga ókkolé hoiyé. Mog bagiye endilla discrimination gorí Ruáinggare sáf kiliyar Arkanottú hótom gorí félai, kessú Bangladec góla di ar kessúre rifuzi zindigi banaibólla híyan Mog bagiye kucíc gorédde buli Ruáingga ókkolé sáf sáf elan diyé. Mog bagir laráir samana ókkol híin zasé Nepal, India, héndilla boóut decóttun modot gorédde buli híyan sáf sáf zana giyé. Mongdur elakar Nolboinnar Ukkata Ayatullaye Ruáingga ókkolóre becá bicí zulúm gorér Mog bagir sát loiyóre. Thiañ foicá gunári lowa, maçar, Ruáingga ókkolóre ódor baára zulúm gorór buli Ruáingga ókkolé bordac gorí nofari elan diyé. Nolboinnar Ukkata Ayatullaye zasé Mog bagittú thiañ hái Ruáingga ókkolóre zasé zulúm gorí yián ekkán koumor goddari ham buli Nolboinnar maincé cekayat gorí elan diyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.